Fáilteoirí canús le Eolaíochta SSM 90 is é seo an taifead a fhí seán do lán dar a ábhar. Is é an téarman léi seo ná an eolas a gheanganú. Bhí orainn é a heaftar an gcaoi seo de bharr na srianta chuirg an áit le chuir a gcoinne an pandemic COVID-19. Bhí sé dóigheanta ag an cearlann seo thuairt a bhúntóirí sa slíon a raibh sé ar dús mar cearlann beo. Cé gur le haghaidh idirghníomh beo an rúpaí a dearg an chéad uair rinne mí ar 7 mhíle dhíthil ar gheardáin i chiméad sa slí go féidir le múntóirí fós taraf a bhaint as a bheith plé ó chéan linn a bhfuil ann. Tá an srábar sa Seisiún ag ceithre Seisiún, is féidir fíocha dora ina éonar, ach le haghaidh leanúnachas agus chun tac leis an lámhí an uirig, moltar go fíochtar de réir óard. Is iad sin, Seisiún na 1, forbar scileanna Isrú, Seisiún na 2, pleanáil, Seisiún na 3, scoláirí a Bogadh chun cinn, agus Seisiún na 4, forbairt chun ceapanna a Isrú. Téann an fhí seo na húsca deireadh le haghaidh gach seisiún, agus is féidir é a stoppaigh am ar bith, chun dul siar nó abhartha nua dhéanamh air. Tá ócádaí áirithe ann nuair a bhuaileann an taifead a stoppa, le tuairt faoin eispéiris fálamma, agus an sin é atha sú arís. Corfar an úldút nuair is gáidh sin a dhéanamh, agus feicfidh tú na deilbhí níos stad agus casar an sleanán. Is féidir le múntóirí tuairt faoin acna seo ina éonar, agus cinnte go mbeadh rointeanna cníomhaíochtaí níos saibhre dá mbeadh obair go chóir le do chuid go ghlacaí, faoi mar a tharla le ling na ceardanan. Agus é sin ar iontain againn, thug muid iarraidh gon na múntóirí a thabhairt cúd ón go leor suíomhna canúsaigh ar thug muid cuairt ortha ar rinne tíre in uirig. Chun é sin a chur an úldút ar rinne láthúrach, feicfidh tú sleanán clár dubh. Agus tuair sé sin blas éigean dat ar rointeanna córátaí a tharla agus an taiseolalas a fuarthadh ó bhúntóirí. So let us óid tá roinnt pointí tí se córa lú. Oscail an leabhar an a héana leis an fhí seán seo. Fáilte ré le taobh an fhí seán a bhfuil tú ag fíochaintear ar an suíomh idirlín jct.ie. Is féidir fíochaintear ar líne, nó é íslódáil, nó é frintáil ó www.jct.ie Science CPD Workshops 2019-2020. Má bhíonn spás ag testáil le haghaidh nótaí garbh, bhullingdot páipéir agus peann na cumáid le do héamhar do bhínse. Beidh peann aibise bandar agus glatús comá, má bhfuil sé sin agat nó gá peann aibise ar bith go bhfuil dá ghiofrúla ionta. Is féidir léithre ár cód QR úsáid, contact ar ábhar ar an léin nuair a chéann tú cód QR ar an scáilán nó sa leabharán. Muna bhfuil ceann agat ar do gcothan, beidir go fiú ceann íoslódáil inis, bíonn siad saor neisce de an á. Cuireadh tú san eis le Seisiún na 3, scoláirí a Bogadh chun cinn. Is iad seo na intíní fálamma atá againn do na seisiún go léir. Tuiscint níos dainn a bheith againn ar an bróisis trína nintar ar scoláirí Orbert mar úlathe. Ord a bheith againn ar an luach a muine leis an cleachtas cóir in árainn. Inú go muid gnéithe den céad intin fálamma trína codanna difriúla den na modúil seo agus brathadh tú an dara ceann agus tú ag tuairt na rudaí a dolaim tú ar ais chuig do rainn. Smaoinigh conas a ásan agus a forbraíonn scoláire chuid scileanna agus iad ag bogadh tríd ón gcéad bhliain, go dtí an dara bhliain agus a raibh leo go dtí an tríomh bhliain. Le ling an cnús lá, déach muid ar an gcó a bhéadfach na scoláirí sin a chuid scileanna taide a Orbert le imeacht aimsire. Tá muid chun éisteach le scoláire faoin na eispéiris le ling na chéad bhliaine agus ag trí forbairt na scileanna sin agus éistóid freisin faoin ar tharla go lú sa dara bhliain. We were studying about human health and lifestyle choices in science. We had a discussion in class about exercise. We had done a few research projects in first year, and from this I learned that we are not allowed to plagiarize other people's work. This means that I know that I need to put things in my own words. I know this because these are part of the success criteria we built with my teacher, and I have them written down in my research notes. I also know that I have to list my sources, so that I'm definitely not copying. I'm using the bookmark our teachers gave us in first year to help me evaluate my sources. Mar sin, le dul siar a méad a coolla muid ón scoláire sin, tá muid dul isteach sa rang seo le scoláire ag tús an dara bhliain. Rinne siad beag an taide sa céad bhliain, agus d'fhoghlaim siad conas achraime a dhéanamh ar na príomhpointí in altaine chuid focail a féinnig. Rinne siad beag an freisin ar fointí a bheas, agus nuair a bhí siad ag léamh trí fointí agsúla, rinne siad beag an pléir an gcinál struchtúra déadmhaoch ar cúrais taide.
Mar sin, I mí meán óir sa dara bhíonn, rinne siad taighdear an clí go dtí an roghnna stíl marachtála I bhfeidhm ar phláint an duine. Le linn an cnús lá, díoch múntóirí ar bhíor oibre ó scoláire sa rang seo. Dar nó, níl ceadaing an píosa oibre a roinnt le múntóirí ar líne. Ní raibh de ceadaing ach an píosa oibre úsáid le linn an cnús lá. Is mian ling áfach an fálam sever héit amach na seomraí ceardan a roinnt leat anois. Chuige sin, tosáil mé go síos ar an píosa oibre héin. So, sa píosa oibre fiosraíocht na tarifí a héin le Eolaíocht. Bhí sé scríofa I paragraf agus leagadh amach le fóthedal. Thug an scoláire a conclúd féinnig agus dahan sé go raibh an taide aon taobhach. Tugad tagartaí na bhesc, blaganna, an Daily Mail, Téacsleabhar agus an Roinn Sláinte. Rinne trácht áirithe ar aon taobhach na dagartaí a dtugad. Dhearg an sin ar múntóirí na láideachraí sa píosa oibre a haint. Seo blaise beag den méad a bhí le rá cofaoin obair. Bhí sé scríofa go maith. Bhí sé leagadh amach go maith. Bainne gúsáid iontach as fóthedal. Tugad tagartaí. Agus rinne meastachán na tagartaí sin. Stopan is ar feadh nóméid agus muoinnig cad a bheith féin I cuardach I píosa oibre taide. Cén áit ar féidir líon dul le haid treoracha ar cadba chóir a bheits an áireamh I bíosa taide. Well tá póstar ar bhain, a tá bunaithe ar na gnéithe cáilíochta le haid imscrúdú maith. Sa cnús lá, District Múntóirí taobh lámha deise den póstar. Ina bheice mín na gnéithe a héin le imscrúdú maith den cinál eolaíocht sa todhchaí. Díoch múntóirí ar an bíosa oibre a rís ach an uair seo bhí fócas ar léacha. Bhí fócas na múntóirí bunaithe ar gnéithe amháin ó imscrúdú, cubairsáid agus eolas agus tuiscint. Seo blaise beag ar an méid a bhfuil múntóirí le linn an lae. Creid múntóirí go bhféadfaí feabhsa chuir an píosa oibre ach na fionsaí a bheas go hiomlán. B'éidir trí gach chuid den acram caird a úsáid. Creid múntóirí eile go mbeadh tarifa tagartaí níos carama a úsáid agus bhfuil siad freisin go cóir go mbeadh gá thaobh leis an céist a cuireadh ag an tús. Ag a deireadh, bheas múntóirí go cóir go mbeadh sonraí ón bíosa tagratha mar taca taobhfíor de thuairimí agus de conclúd an scoláire. Cuma le easolalas a thabhairt do scoláirí, bhfuil múntóirí úsáid a bhaint as idir gabhálaí, eispéir is seomra rang a thabhairt, choróg eislimeoirí freisin le haid scileanna taide scoláirí a orbairt. Mar eicinn tú, tá lán easolalas an seo. Tá lán le feabhsú. Dahan múntóirí dá gluiseach scoláirí sin ar fad in éon uair amháin go mbeadh sé numracha dóibh. Mothaigh múntóirí gur fiú easolalas spruchtíoraithe a thabhairt a bhí sonrach agus ingníomhaithe ag an scoláire. Seo méad atá le rá ag taighdeoir amháin faoi taú le scoláire. Le amach an sliocht tú féin. De réir mar a bhogmuid chun céin, ní mór roirc súil an scoláire a chur faoi capital, agus cén fá go bhfuil sé tábhachtach é sin dhéanamh. Ní mór ciara dhéanamh ar an tionchar a bhíonnig easolalas ar scoláirí. Rointeacha, ní bheith íosacha cén áit le dul in íag. B'éidir go síoligh daoine eile go raibh na sprucanna ró deacair le baint amach. Iarracht rómhór agus éirí as. Céimeanna beaga tá uathe. Déadach frostrachas iomlán teacht ar dhaoine eile agus iad gan a bheith sásta ghlacha le aon cóirla ná tacaíocht. Daoine eile seans go mbeidh níos mó ceisna le cóir le soléiriú a fháil. Agus b'éidir go bheith seo an rud atá ag teastáil ó scoláirí áirithe le go múlach splán tuiscintí iad
faoin rud a caiise na dhéanamh le feabhsú. Choróid roinn scoláirí lena chéile agus iad a bhogad chun cín, agus beidh an scoláir ag a réigh chun tosaigh leis an easolalas agus nach stoppach leis an am a ghlacha le ábhachnamh dó héin, cad é go díreach a caiigh sé a dhéanamh leis. Bíonn gach scoláir a difriúil, agus tá roinnt dó bhán na bhfuil dúchlan mór ag baint le tacaíocht áil ar a lán cúiseanna difriúla. Inig fiachad tríd oibre go léir na scoláirí agus na obair ón scoláirí difriúla a chur a gcompráid le feiceáil cén áit a raibh sin ag stracailt nó a raibh ceist na cá. Dahan an bhúntóir sa cá seo go raibh deacrachtaí múrchuid na scoláirí le tagartaí agus le faointí a bheas. Mar sin, thugtar sí ar roinnt eispéirisí rang a phleanáil ina meach deis ag scoláirí meastóirt a dhéanamh a faointí agus roinnt ama a cabh ag foghlaim chun as tagartaí a dhéanamh. Rinne siad na crutha ratha a cócrathú, agus is féidir leat iad eicáil an seo. Níos dearna sa bhliain, bhí a lánar an nuacht faoin féidireacht go dúirfaí isteach clár vacsanna éigeantach do pháistí, agus bhí na scoláirí tá isteach sa seomra ag ceistú den múntóir faoi seo ar fad, agus an cóir de vacsanú éigeantach a bheith ann nó náchóir. Mar sin thugtar sí iar ar na scoláirí taidí dhéanamh le feiceáil a cóir de vacsanú a bheith éigeantacht, agus chuir go gcuine dóibh ábhraí nua a dhéanamh ar na grite ráta mar le meastóireacht agus le tagartaí a úsáid sula nína siad an taide. Mar sin ag an buinte seo sa cnúslá díoch na múntóirí ar an obair a thug duine de na scoláirí isteach. Ba obair scoláire difriúla é seo ón rang céanna. Léigh na múntóirí an obair, díoch siad ar na crite ratha agus pléigh siad cén chuí a mbeagfán scoláire seo chun cín. Darnó níl cadagan an píosa oibre roinnt ar líne le bhúntóirí, ach cruailm meis chur síos ar an píosa oibre seo. Distric an píosa oibre seo an cóir de vaccíní a bheith éigeantacht nó náchóir. Listigh an scoláirí an tagart agus tugadh trácht ar an intíofacht agus faoi sin thug sé achar mar a méid a fuairse ina chuid focail féinnig. Thug an scoláirí tagartaí ar son agus an aghaidh vaccíní éigeantacht, ina measc bhí siomh idirlíon feidhmeanna na seirbhíse sláinte agus ceann eile ón Astráil. Thug an scoláire conclúd trí abair ag lú gur fearr leo vaccíní éigeantacht a bheith ann. Seo blaise beag den méid a bheas na bhúntóirí bhí ann a bhogadh cuid oibre na scoláire seo chun cín. Ba chóir don scoláire na crite ratha a úsáid go cuairmach agus gan dearúd a dhéanamh ar na scileanna a d'fhoghlaim siad níos luaithe. Ba chóir dóibh a méid a d'fhoghlaim siad agus a rinne siad go maith i dteascan na roimhe seo a chur san áireamh agus leanúint ortha a chur isteach na gnéithe maith sin den isrúchán taide. Meastachán iomlán a dhéanamh ar intíofacht na tagartaí ag úsáid an acram cards. An bhfuil éon rud eile a bholfa, cad iad na molta rinne tusas tú féin le cabhrú scoláirí a bhogadh chun cín. Tóg nómad le smaoinemh agus roinnt nótaí a scríobh síos. Is éon rud i dhéanann measnú formathach ná go mbíonn deisina ag an scoláire an feidhmiú a achrathú, ionas gur fearr a bhainigh siad an sprioc sin amach. I gcóras measnú formathach is éon rud is tábhachtaí ná an taisteolalas a dhíriú i dtreo spriocanna fadtéarmacha. Faoi mar a léirítear sa slug seo, tá idir easolalas agus olalas chun cín mar cuid den measnú formathach, agus bíonn na spriocanna fadtéarmacha ag gcónaí ar intin ag an múntóir. Túr faoi deara dó, ní chiallaíonn achrathú an seo aghreachtú. Mar shampla, níor iar an bhúntóir ar na scoláirí an mír a aiscríobh, ach thug siad deis do scoláirí foghlaim nua chur a bhaim an chéad uair eile a thug siad faoin taide. Baineann easolalas le spriocanna, ach an áiríre cad é an sprioc atá againn. Is é an sprioc atá againn scoláirí orbert mar ólathe, conas a bheith is againn go bhfuil ag éirí ling an sprioc sin a bhaint amach. Is minic is smaoinómaí gur rud é easolalas a thugtar do scoláirí chun iad a bhogadh chun cín san am a láthair. Ach, cad é faoin easolalas a aidhmhuideanna ó scoláirí? Tá speanna na saidna anseo go méad go gaiimiid imeacht ón plean tosaigh a bhí againn bunaithe ar an easolalas a aidhmid ón ardchlid scoláirí. Tóg nómad chun smaoinemh ar na ceisina seo. Conas a d'oibrigh de phleanan amach.
an raibh siad bunathe ar easólas. Cad é dullam tú ó thaithí de scoláirí agus iad a dul an gleiclis na imar bíonna. Chur eispéireas de scoláirí banolalas faoi de phlean. Beidh ár doras difriúil gach bliain ag brathar na scoláirí a bhíonn na sí roing. Stopan is ar feicnóid, agus is féidir le roinnt nótaí a bhreice síos ar leathanach tucha ceathair, agus sin chur ar siúl arís nar a bhfuil tú ré. Go raibh mágat as páirt a ghlacas a seisiún seo. Biúlach labhairt le de cóglachaí a dreastar ar an lá seo mbíonn sé caite chun tógáil leis an fólam a rinne tú in nómh. Munar miste leat is féile le dul inis a raibh chuig seisiún i ceathair, forbairt chun ceapanna a isriú. Is iad seo ar sonraí teaghála agus darnó ar tháinig Twitter.